yua lu mơnuih ruă ruê. Lĕ kơ tơlơi mơi ruă ruê, lĕ pơdah kơ tơlơi hiư̆m pă kơ bruă hơdră kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Lĕ yua hơget sui thŭn jun blan lĕ, abih bang bruă ñu ƀu thâo jing. Yua anŭn mĕt wa ah, rơkâo pap ñe yơh, abih bang kơ tơlơi anai yom kơ ta pô, ƀu hmâo yom kơ ta hlơi ôh. Wơ̆t kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă gah rơngiao, ñu ƀu hmâo hơten ôh. Yua anŭn yơh. Anŭn yơh abih bang bruă anŭn tañ ƀôdah kah yom ta sơsel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng kra brơi kơ ta đôč đač. Anŭn kâo hmâo ƀuah mơ̆n, kâo ƀuah kơ mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ta, tŭ mă bruă. Đưm đă mă mơ̆ng thŭn 2001 đôč kâo thâo. Mă mơ̆ng rơgao kơ anŭn, hlâo kơ anŭn kâo ƀu thâo ôh mĕt wa. Tui kâo dŏ lăng kơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta. Mơ̆ng thŭn 2001 anŭn ur krao yua hil cộng sản jing. Anai yơh. Hil cộng sản pơmă anŭn tăm yơh. Ta ƀu kiăng hmư̆ hiăp cộng sản ôh ñu lĕ. Anăm tui ngă bruă bruă cộng sản ôh. Anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă. Đuaĭ hĭ pơ dlai. Dŏ hĭ pơ čar adih, dŏ čar anai. Hiư̆m pă lĕ. Ta anai yơh ngă cộng sản. Či ƀơi ta ngă cộng sản mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta ñu thâo mơ̆. Ta ngă cộng sản ta anai. Anai anŭn kâo kiăng ruă ruê tơlơi čun brơi ta thâo klă. Ta ƀing ih thâo klă ta jing cộng sản mơ̆n. Anŭn ayŏng lĕ, ayŏng adơi plơi pla anai lĕ ih anăm ƀuah ôh mĕt wa ayŏng adơi ta ñu lĕ. Bruă anŭn jao kơ Ơi Adai ñu lĕ. Tơdah ih lĕ jao Ơi Adai kâo ruă ruê tơlơi čun kơ Ơi Adai mơ̆n, mĕt wa. Kâo jing pô đaŏ mơ̆n. Samơ̆ kâo lĕ jing ƀu djơ̆ mục sư ôh, kăn djơ̆ tha jing yang lĕ. Kâo lĕ jing pô đaŏ, pô tui duah kơsem hăng tơlơi gêh gal. Kâo thâo krăn Ơi Adai mơ̆n sĭt. Kâo ƀu djơ̆ ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Kâo thâo Ơi Adai. Kâo thâo rup Ơi Adai. Hiư̆m pă rup Ơi Adai, rup Ơi Adai. Tui mơnuih ta mơ̆n. Brơi ih ƀuh klă. Či ƀơi lĕ, rup Ơi Adai kâo lĕ kiăng tui mơnuih lĕ. Ih lăng hră phŭn dŏng ih thâo yơh. Hlâo ñu či kiăng mơ̆n Adam hiư̆m pă ñu mă rup ñu pô ñu mơ̆n. Tui anŭn. Anŭn yơh mơnuih ta lĕ jing rup Ơi Adai mơ̆n. Hră Philip ñu mơ̆ lĕ dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă. Ding kơna Khua Yêsu, tơña Khua Yêsu, ơ, anai, ih brơi bĕ mơi ƀuh ama ih. Ih pơtô brơi ama kơ mơi, mơi ƀuh. Hiư̆m pă pô pơhiăp Khua Yêsu lĕ kơ lĕ ƀing ding kơna ñu. Ƀing ih ƀuh kâo, mơsĕ ih ƀuh ama mơ̆n, ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo soh hiăp, krăp, djơ̆ hăng rơnŭk hlâo adih, djơ̆ hăng ñu anai. Jing rup Ơi Adai, jing rup mơnuih mơ̆n. Ta ƀuh Khua Yêsu, ta ƀuh Ơi Adai mơ̆n. Yua anŭn anai ñu, ta abih bang. Ƀơi kơ bruă anai kơ mơi kiăng tơlơi čun anai lĕ, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ dŏ đing anai lĕ, abih bang hăng tơlơi ngă cộng sản anai. Đưm đă ta hil kơ Việt Minh yơh ta đuaĭ. Hil ayŏng ƀơ̆ng lŏn ala, sĭ plơi pla. Pơdjai tơdruă, pơdjai ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ta hil kơ đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Abih bang tŏ tŭm mơ̆ kơ tơlơi mơi hiăp, mơi hmâo ƀuah. Mơi hmâo hil nač ôh, mơi hiăp, mơi ƀuah čŭp čur sa apui anŭn. Hă bĕ, djuh, ñu pơthâo să sôi ôh ayŏng adơi mĕt wa. Djuh lu, ñu să yơh. Kơ mơi tơlơi pơhiăp mơsĕ mơ̆n, ƀu djơ̆ mơi kiăng kah phung, ƀu djơ̆ hil mơi čŭt anai, hil wa adih, pơčŭt nŏng anai, pơdjai adơi adih ôh. Tơlơi mơi pơhiăp, mơi kiăng tơ ih sa pran sa jua. Brơi tơ ih anăm lĕ hăng tơlơi yang sat plư, anăm lĕ luh hăng kơnuk kơna cộng sản, ñu mơčŭt tơ ih ôh. Kơ̆t bruă mơi hiăp, mơi ka ƀu hmâo pơdjai mơnuih sa mơta kơ̆t ôh. Yuan ñu pơdjai ană ƀôn sang ta. Ih thâo mơ̆ ta thâo pơdjai ană ƀôn sang ta anai, ih thâo mơ̆ ta ngă cộng sản ta anai. Nguyễn Văn Thiệu ñu lĕ mơ̆ hŏ, ayŏng adơi mĕt wa. Hiư̆m pă ñu lĕ, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Ih ƀuh. Thiệu ñu ƀuh cộng sản anŭn. Cộng sản ñu kơnơ̆ng pơhiăp đôč. Ñu ƀu ngă ôh. Hơget cộng sản ñu ngă? Cộng sản ñu ngă lĕ quyền lợi sang anŏ ñu pô, lĕ čem tian ñu pô, ƀơ̆ng prăk ñu pô, dŏ ñu pô. Bruă cộng sản anŭn. Ñu pơhiăp ană plơi pla gih nao wĕ, nao wĕ anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ta hmâo tơlơi tui yơh. Ƀu thâo ôh, ñu mă ană ƀôn sang lĕ yơh ngă bia đỡ đạn. Pơdĕt ñu pô. Anŭn kâo kiăng klah čun biă arăng mĕt wa ing ruôn. Ră anai rơnŭk ta đĕ hmâo pha ră ôh. Ƀing tơm hiăp ƀu ngă. Ñu anŭn lĕ cộng sản yơh. Ih thâo mơ̆ ñu cộng sản, ñu hiăp anŭn, ñu ƀu ngă ôh. Ñu anŭn jing cộng sản. Anŭn ta dŏ hmư̆ ñu dŏ mơ̆, ta ƀu kiăng hmư̆ ñu ôh, ñu anŭn cộng sản anŭn lui sơgah ñu, brơi ñu pĕt čai. Anăm hmư̆ hiăp ñu ôh. Ră anai wơ̆t kâo, wơ̆t ih mĕt wa. Pô ƀơi hiăp ngă tui yơh. Hiăp ngă lĕ ƀuh rup ta tui yơh. Lĕ anŭn ta thâo ñu sa čô mơnuih thâo khăp lŏn čar. Anai thâo khăp lŏn čar mơ̆ ta ƀuh angin, ta ƀuh hơjan, ta ƀuh hmư̆ mă săp đuč. Nao yơh, djơ̆ yơh, mơi ngă anai, ngă anai, ngă čơ ƀơi. Rơnŭk đưm mơi tui, mĕt wa. Kâo dŏ Việt Nam, kâo blơi pơtăm Việt Minh Yuan klin anai lĕ. Kâo tlut hlung ñu kơ ñu. Kâo tui yơh anŭn kâo thâo ƀuh. Ră anai đah, pih pang wơ̆t ih, wơ̆t kâo, wơ̆t čơđai arăng rơmô ñu ƀuh mơ̆ kơ anai. Truyền thông djăp thế giới arăng thâo krăn. Yua kơ lĕ, ta ƀuh anai, ta hil pơmă arăng plư anai yơh. Ta hil mă arăng pơčut tơdruă anai yơh. Ră anai hiam anai lĕ yŭng tăng ta pô anai ñu ƀu gŭt ngă ai ñu. Brơi arăng ngă, tơdah arăng ngă lĕ, lĕ arăng gah Yuan. Tơdah arăng ngă lĕ, lĕ arăng gah Đê. Tơdah arăng ngă lĕ, ngă gah Jrai. Hiư̆m pă? Anŭn tơlơi krŭ anai lĕ mĭ wa, mĭ ma ayŏng adơi plơi pla khăp ing. Tơpul kâo pơhmutu sa drơi hlô. Brơi ih ƀuh klă. Anŭn či drơi hlô hiư̆m pă lĕ. Sa drơi hlô anai ñu ƀuh hlô đuaĭ mơ̆ng ƀôn lan ta, đuaĭ mơ̆ng tlê tam ñu. Ƀuh Yuan Yuan kiaŏ mơ̆n. Ƀuh Jrai Jrai kiaŏ, ƀuh Đê Đê kiaŏ mơ̆n, ƀuh Bơhnar Bơhnar kiaŏ taih mơ̆n. Samơ̆ tơ hmâo hlô anŭn lĕ. Arăng pơpha pô hlơi thâo hmâo pô kiaŏ phŭn anŭn yơh. Kâo tăm brơi tăm dih kâo ruai lu wơ̆t laih tơpă arăng ngă jơlan. Ñu iâu chiến trường Liên Hợp Quốc, ñu hmâo ruah arăng ngă pơ jơlan sa čri anai pơ Đêga đa ôh. Arăng ngă chiến trường Liên Hợp Quốc lĕ arăng ngă tar ƀar mơnuih. Nao rŏk jơlan anŭn yơh. Ƀing pai ruă ƀơi anŭn mơ̆n ñu rŏk. Ƀing pơdjai mơnuih lĕ anŭn mơ̆n ñu rŏk. Ƀing nao wah kan ƀơi anŭn mơ̆n ñu rŏk. Ƀing hrăm hră ƀơi anŭn mơ̆n ñu rŏk. Samơ̆ ƀing hơđeh sang hră kơ truh sang hră kơ weh sang hră kơ yơh. Pơ ƀing nao pơ hma kơ weh hma kơ. Ƀing nao wah kan kơ weh pơ kan kơ. Ƀơi truh pơ sang kơ weh sang kơ. Tơlơi phiăn. Ñu iâu anai jơlan anai chiến trường Liên Hợp Quốc anŭn. Ta ƀuh lĕ pô anai ñi pô dih, pô dih ñi pô dih hiư̆m pă lĕ, ayŏng adơi mĭt wa. Pơ tơdah ta lĕ ôh kơnăm Yuan lĕ rơbat lu djai kơ gŭt nao hăng Yuan. Pơ Yuan kơ rơbat kiăng tuat lah Yuan kơ glĕ ta nao pơ ta. Ta kăn nao mă ta kăp. Hiăp hơnih mơ̆n. Anŭn mơi jing ană plơi pla. Mơi có quyền mơi ƀuah Yuan biă. Yua anŭn. Mơi ƀuah ƀu djơ̆ mơi kiăng hil tơ ih. Mơi mă bruă mơi kiăng tơ ih thâo hluh. Sui thŭn jun blan laih. Đa lui wĕ dăm, lui wĕ čô, lui wĕ ană, djai lah, djai lah. Hơpin ih djai dơ̆ng, ih djai yơh. Đa ih lĕ ih huĭ ih tha, ih tha laih. Đa ih lĕ ih huĭ rơngiă lŏn ala, lŏn ala ih rơngiă yơh. Tui kâo kiăng ngă thŭn lan biă mĭt wa. Ayŏng adơi kâo mơ̆, tơdeh ană mơ̆n kâo mơ̆, plơi pla dih. Dŏ pơ Thái đa yua kơ tơnap. Đuaĭ glĕ yơh. Đuaĭ glĕ ñu mĭn biă mĭn pap yơh kơ ñu ñu lĕ. Kâo hning kâo bơnai, kâo hning kơ ană kâo ñu lĕ. Glĕ pơ dih hiư̆m pă. Krăp ayŏng mơi nao pơ xã. Nao, tỉnh viên ƀơi huyện, ƀơi tỉnh, pơdah pih. Giăm anŭn hrĭ blan yơh, ayŏng mơi ñu nao pơ xã nao, nao pơ năm tah ur. Kơ lĕ hiư̆m pă lĕ. Bơ lĕ glĕ mơak bơ ih lĕ ƀu thâo pô Yuan hmâo ngă ih hiư̆m pă Yuan. Anai čơrê hiư̆m thâo tui. Đuaĭ ƀu dưi dơ̆ng tah. Pơdah đuaĭ lĕ kiăng tăm bơnai nao, ƀu yơh. Pơ bơnai ñu anŭn mơ̆ tăm brơi tih ñu truh pơ Thái tăm bơnai ñu mơ̆ truh hă. Pơ anai đuaĭ kiăng tăm bơnai dơ̆ng. Kơnơ̆ng ih dŏ ƀing ih anŭn mĭt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih ƀu hmư̆ arăng ôh. Kơnơ̆ng ih djai ih pô, gah ih djai ih pô anăm bơnai ih arăng yơh dŏ, ƀuh yơh. Ti lăn ih nao. Bruă hơget ih ngă ih nao yơh, anăm lăng kơ lŏn tlôn ôh. Tơlơi djai, tơlơi ruă kă. Tơdah ih djai ih kăn thâo tui bơnai ih lơi. Tơlơi ruă kă bơnai ih kăn thâo ruă brơi ih lơi. Ih khăp mrô sa blung hlâo ih khăp ih pô hlâo. Tal dua ih khăp kơ ană bơnai ih yơh. Tui anŭn. Anăm lĕ ih mrô sa ih khăp bơnai ih tăm yơh. Tơdah ih khăp bơnai, bơnai ih ruă, ñu ruă tơ mơ̆n hă? Ih duăm, ñu duăm mơ̆n, ñu thâo duăm mơ̆n. Tơdah ñu ih djai ih lĕ, bơnai ih dŏ rơkơi lŏng tơlơi phiăn lĕ anŭn. Tơdah bơnai ih djai ih dŏ rơkơi lŏng tơlơi phiăn mơ̆n. Bơnai lŏng mơ̆n, tơlơi phiăn mơ̆n anŭn. Lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ đing ta huĭ. Tui kơ mơi ruă ruê ayŏng adơi mơi mă pla. Mơi ruê hăng tơlơi geh găl, abih bang bruă tui mơi ƀuh, tui mơi thâo. Nao yơh, anăm lĕ luh kơ Yuan. Ta anăm ngă cộng sản ôh, ta hil cộng sản laih ta đuaĭ. Mơ̆ng ta đuaĭ laih kơ ta ngă. Ta ngă lĕ, Yuan lĕ nói là phải làm. Nói phải đi đôi với làm. Anăm lĕ kơnơ̆ng pơhiăp đôč, ta kơnơ̆ng pơhiăp ta ƀu ngă. Ană ƀôn sang ñu đing ñu lĕ, ƀu djơ̆ đing ñu lĕ ta cộng sản mơ̆ soh. Tui kâo pô, tơdah kâo ƀu ngă anŭn. Kâo pơhiăp đôč. Kia đing cộng sản ñu djơ̆ yơh. Cộng sản chỉ biết nói không biết làm đâu, ƀuh yơh. Yua anŭn hă anai kâo dŏ hil pơrơmut kơ ƀing cộng sản hă anai. Hlơi ƀing ƀu ngă bruă anŭn. Kâo yap ñu mơnuih cộng sản. Ñu ngă asâo kơ Yuan. Wơ̆t tŭ pơ Mi, wơ̆t tŭ pơ Thái, wơ̆t tŭ Việt Nam dih. Kâo khăp yơh lŏn čar, lŏ kâo lui drơi jăn, lui amĭ ama, lui kơnung djuai. Khăp ƀah đôč. Bruă ngă ta ƀu ôh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn anai mơi mă pla khăp ing hlâo mơnit mông abih laih, mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruê brơi kơ ta rŏng. Hiăp lĕ ngă. Hiư̆m anŭn ngă, anŭn ayŏng adơi mơi mă pla ta tơña. Hiư̆m ta ngă ană mơ̆n, hiư̆m ngă ană adơi, ta dŏ ngă hlŭn arăng anai mơi dŏ pơ Mi, mơi ngă hlŭn Mi mơ̆n. Kâo dŏ pơ lŏn ala tơpơngơ tơdeh ta ngă hlŭn Yuan, kâo dŏ pơ Mi ta ngă hlŭn Mi dơ̆ng mơ̆n kâo lĕ djơ̆ yơh. Mơi hĕ dŏ pơ Thái ngă hlŭn Thái mơ̆n. Ta ngă hlŭn ta kah hmâo tơlơi hơdip. Ta kiăng huă ngă hlŭn ta hiư̆m pă ta ngă. Kâo lĕ kơ ñu. Brơi ta mĭn. Ta đaŏ ta khŏm kơ thâo krăn kơ tơlơi đaŏ ta. Kơđi čar ih thâo krăn kơđi čar. Tơlơi đaŏ hiư̆m thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Ơi Adai brơi ih mă bruă mơ̆ng năm hrơi. Samơ̆ truh hrơi tơjuh. Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua ih mă bruă lăm hrơi dơ̆m. 12 hrơi hŏ. Năm hrơi anŭn 64 anai ñu. 64 ih pơyơr yơh Ơi Adai anai yơh. Ih ƀu thâo pơyơr, ih ƀu thâo lui ôh Ơi Adai. Khă dah ih lĕ đaŏ tŭ ăt ih pơyơr Ơi Adai mơ̆n. Bruă kơđi čar hmâo phara. Kơđi čar anăm mĭn ôh lĕ kơđi čar kiăng hmâo đôč đač. Tơpă ih hmâo sa boh dêh anai kiăng lĕ. Ƀu hmâo ia sang hĭ dêh kơ thâo đuaĭ. Bruă lŏn ala hăng tơlơi đaŏ. Yuan pơhiăp Yuan ñu iâu chính trị với tôn giáo đi đôi. Ih anăm lĕ ih ngă sa tôn giáo, ih anăm lĕ ih ngă sa chính trị, yua abih bang khăm phrăm yơh. Yua anŭn. Abih bang brơi kơ ta khŏm pơñen tơ anŭn. Pơ anai pơyơr kơ ngă. Pơyơr Ơi Adai sa, pơyơr ƀơi lŏn ala sa, hăng tơlơi kơ kăl. Bơni abih bang ayŏng adơi mơ̆n ama, ayŏng adơi ƀing khăp ih. Mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ, hăng tơlơi ruê kơ kăl dơ̆ng. Kâo hơ̆k mơak ƀing ih, ayŏng adơi plơi pla, ih kăp lăng.